nosotros nos concentramos en establecer las acciones que podíamos hacer de manera inmediata, que son esterilizaciones, que son hogares de paso en la ruta de los alimentos y en nuestro centro de bienestar. ¿Qué sigue? ¿Y qué nos estamos preparando para el 2025? Precisamente es un plan para esterilizar colonias ferales, que es muy importante para nosotros. Y estamos ya cuadrando todas las inversiones que se requieran desde la administración municipal, porque estos sí son temas un poquito más complejos, con todas las ecuaciones que hay que hacer, con todos los vehículos que hay que tener,